Hola Escorpio, ¿cómo estás? Mi nombre es Itzel, te doy la bienvenida a tu lectura de tarot del mes de marzo. El día de hoy vamos a estar viendo cómo va a estar tu vibración para el tema del amor, de la salud, de la profesión y al final le vamos a pedir al tarot que nos brinde un mensaje general para ti para este mes. Te pido una disculpa, Escorpio, porque estoy leyendo a mitad de marzo tu signo. Había tenido problemas con mis grabaciones, pero mira, ya las estoy retomando. Así que para recompensarte vamos a hacer esta lectura con la energía de lo que resta de marzo y la primer mitad de abril, ¿ok? Entonces vamos a comenzar, queridísimo Escorpio. Vamos a empezar con los Escorpio que tienen pareja, vamos a ver cómo están en el amor. Y mientras yo barajeo, Escorpio, te quiero invitar a que visites el perfil de Instagram de Vibración Holística. Nos encuentras como @vibración.holística. En la cajita de información te estoy dejando el link directo. Estoy dejando de manera diaria ahí en Instagram algunos posts que estoy segura de que te pueden servir en tu día a día. Y los sábados estoy subiendo lecturas intuitivas en las que tú eliges una carta y te llevas tu mensaje de la semana. Así que, si quieres seguir a Vibración Holística, dale clic en el link que está bajito en la cajita de información. Vamos a empezar. Escorpio, dame un momento, por favor. Escorpio. Listo, vamos a ver. Vamos a comenzar. Escorpio con pareja. Ok, esta salió primero y esta es la que voy a hacerle caso. Estas no. Siento que muchos Escorpio de pronto han estado lidiando con temas con sus parejas. Puede ser que algunos de ustedes ya lleven algo de tiempo con sus parejas. Y es momento, Escorpio, déjame te digo, si es tu caso, de darle un refresh. Siento que muchos de ustedes vienen trabajando. Lo siento algo desgastado. Siento que ustedes, Escorpio, son los que están dando más de la relación, que trabajan, que ponen de su parte, que proponen, que han hecho cambios en ustedes mismos y no están viendo de regreso esta energía con sus parejas. Les digo, siento que de pronto Escorpio se siente desequilibrado, desestabilizado. Yo estoy aportando más que mi pareja. Ya hemos tenido algunas pláticas donde se ha visto cómo mejorar nuestra relación y el único que emprende, el único que hace cambios eres tú, Escorpio. Entonces siento algunos Escorpio que se sienten cansados, se sienten agotados por la relación que están llevando. Entonces el tarot lo que te está recomendando es que le des un refresh a tu relación. Empieza de cero. Fíjate bien qué cosas se pueden mejorar. Habla con tu pareja, proponle que se vayan un fin de semana juntos a algún lado. Es que tienen que hacer cosas diferentes, ¿ok? No nada más es estar analizando los problemas. No nada más es estar viendo quién es el culpable, no nada más es ver quién está haciendo las cosas mal, sino que también es momento de accionar, de hacer cosas en equipo ustedes otra vez, de convivir, de disfrutar, de dejar a un lado como este tema de estar analizando y analizando los problemas entre ustedes, más bien como que decir, a ver, ya está. Vámonos de vacaciones, vámonos a dar un fin de semana juntos a un spa, yo qué sé, tienen que cambiar la dinámica. Es un mes en el que tienes que reconectar desde cero otra vez con tu pareja, ¿ok, Escorpio? Porque siento, les digo, mucho Escorpio cansado, estoy dando más que mi pareja. Habla con tu pareja, proponle cambiar las dinámicas de pareja, porque esto les va a dar como un nuevo inicio en sus relaciones. Para otros de ustedes, Escorpio, especialmente mujeres, les quiero decir que andan bastante fértiles, así que si estás buscando, mujer Escorpio, embarazarte, es una muy buena vibración este resto de marzo, principios de abril, para que tú consigas quedar embarazada, porque están muy fértiles, ¿ok? Si están buscando bebé, si están buscando emprender un negocio juntos, que de pronto decían, lo hago, no lo hago, le digo, no le digo,
lo hacemos, no lo hacemos, compramos casa, no compramos casa, departamento, nos mudamos, no nos mudamos, es un muy buen momento para que lo hagan, para que den el paso, porque va a fructificar en el tiempo, ¿ok? Les va a traer buena vibra el hecho de que emprendan algo juntos, ¿ok? Están muy fértiles ahorita. Proyectos que quieran hacer con sus parejas se les va a dar. Veo a muchos Escorpio que están iniciando nuevas relaciones en las que se sienten como muy enamorados, están iniciando un nuevo ciclo y en general me está vibrando para los Escorpio que hay que empezar de cero estas relaciones de pareja. Si algo ya no te viene gustando, cambiarlo. Vamos a darle un refresh a la relación. Quiero irme a vivir contigo, ok, bueno, pues vamos a hacer como todo el plan de irnos a vivir juntos y va a empezar un nuevo ciclo para ustedes, nuevos ciclos, nuevos comienzos para ustedes, Escorpio. Vamos a ver cómo está la energía de Escorpio, soltero o soltera. Vamos a ver, Escorpio, soltero, soltera, marzo, abril. Vamos a ver. Ay. Vamos a ver. La templanza, ok. El rey de oros. El 5 de bastos. La templanza, el rey de oros y el 5 de bastos. Tus cartas, Escorpio soltero. A ver, para algunos Escorpio lo que estoy sintiendo es que andan desequilibrados. Me parece que temas del pasado, relaciones pasadas, les han dejado huellas que no han trabajado, que no han liberado. Les digo, lo siento como en búsqueda de un equilibrio personal. Siento que algunos de ustedes relaciones pasadas los dañaron, les hicieron comprarse etiquetas que no son, se están creyendo cosas que se dijeron que no son. Y es un mes en el que el tarot te dice, déjate de pelear contigo mismo, déjate de estarte echando la culpa de todo. Si las cosas no funcionaron con alguien, no todo fue tu culpa. Siento mucha pelea con ustedes mismos. Energía de soy el culpable, yo soy el responsable. Cuando Escorpio, el universo te está diciendo, tranquilo, que aquí en una relación ambas partes tienen responsabilidad. Y si llegaste a tomar si llegaste a tomar ciertas decisiones y si tuviste ciertos comportamientos con tus anteriores relaciones, fue por algo. Concientiza acerca de estas decisiones que tú tomaste, de estos comportamientos. Y si es necesario, Escorpio, que tú pidas perdón, que tú te acerques a esta persona para aclarar ciertas situaciones, me parece que te va a hacer a ti sentir bastante bien, te va a liberar. Puede ser también que suceda al contrario, que a ti te hayan dañado, que contigo se haya cometido algún tipo de injusticia y que sea necesario que tú aclares estos temas con estas personas, ¿ok? Es un mes para que te hagas consciente, que encuentres tu equilibrio y que no te compres etiquetas que no son. Siento mucha culpabilidad de pronto por acá. Y ya te digo, en una relación, Escorpio, ambas partes llevan cierta responsabilidad. Y si en algo te equivocaste, Escorpio, es de sabios reconocerlo y pedir una disculpa. Si es necesario, hazlo, Escorpio, hazlo, te va a liberar. Para otros Escorpio, lo que estoy sintiendo es una energía de bastante soberbia. De pronto tienen oportunidades en el camino de salir con alguien, de conocer, pero sienten que nadie está a su nivel, que ustedes merecen, pero sí mucho más. A ver, el universo te dice, tranquilo, Escorpio, sí, estás on fire y eres el super candidato, la super candidata de la vida.
y son afortunadas las personas que estén contigo, pero a ver, tranquis, tampoco exageres. Tienes que ser más humilde a la hora de elegir con quién salir, ¿ok? No te portes tan exigente porque mira, esta exigencia lo único que está generando es que no cierres nada con nadie. ¿Y sabes qué me parece? Que de pronto esta exigencia es, para algunos, para algunos, es como una máscara porque detrás de esa exigencia hay un tema de no saber realmente qué quieres en este momento en el tema amoroso y de pareja. O sea, es como, ¿quiero o no quiero una pareja? ¿Quiero estar acompañado o no quiero estar acompañada? No, como que no sabes y entonces de pronto te pones esta máscara del exigente o la exigente. A ver, primero yo te diría, ¿qué quieres? ¿Quieres estar en pareja o no quieres estar en pareja? Primer punto. Segundo punto, si ya decidiste que quieres estar en pareja, ok, ¿cómo quieres que sea esa pareja? Y no seas como tan súper exigente. Me explico, sé realista. Tienes que ser realista. ¿Qué personas están a mi alcance? ¿Con qué personas me gustaría y me puedo yo relacionar? ¿Ok? Entonces te invito, el universo más bien te está invitando a que veas qué hay detrás de esta exigencia que tú estás poniendo tanto en las parejas. Es que hay una lucha. ¿Quiero o no quiero pareja? ¿Quiero estar con alguien o no quiero estar con alguien? Bueno, vamos a ver ahora cómo está la energía de los Tauro. ¿Por qué dije Tauro? De los Escorpio, perdón, Escorpio. De los Escorpio que primero vamos a ver la energía de los Escorpio que tienen empleo, luego de la gente que no tiene empleo y al final la gente Escorpio que tiene sus propios proyectos, sus propios negocios, ¿ok? Vamos a ver, Escorpio. Ok, la templanza, reina de oros. Bueno, muchos de ustedes, déjenme les digo de una vez, vienen cargándose responsabilidades que no les tocan. ¿Con quién quieres quedar bien, Escorpio? ¿Quieres quedar bien contigo, con tu jefe? Está perfecto, está muy bien, solamente ponte límites. Hasta dónde sí puedes hacer y hasta dónde no. Tienes que ser realistas. Muchos Escorpio siento que de pronto están trabajando de más, están dando tiempo extra, no están durmiendo bien. Tienes que ser realista. ¿Hasta dónde Escorpio puede hacer de manera sana y hasta dónde ya es una exigencia que me está afectando en mi salud? ¿Ok? Es lo que estoy sintiendo para algunos de ustedes. Para otros de ustedes, siento que de pronto hubo por ahí un movimiento interno en donde trabajan, en el que movieron piezas importantes y como que este cambio que se dio los vino un poco a mover de su centro. Hay cambios. Siento mucho cambio para la gente que está trabajando para alguien más, movimientos drásticos, pero es un momento en el que no te tienes que desesperar, que tienes que trabajar en tu equilibrio, en encontrar otra vez este rumbo, este equilibrio que tenías en tu empleo. Sé que es molesto a veces el tener estos cambios drásticos, puede ser incómodo, puede ser lleno como de inseguridad, ¿qué va a pasar? A ver, de una vez te digo que yo no estoy viendo aquí como que vaya a pasar algo trágico contigo a raíz de estos cambios. Más bien, no sabes ni siquiera en dónde estás parado. A lo mejor ya no sabes ni a quién le vas a reportar, cuáles van a ser tus actividades. Te sientes como fuera de lugar. Es eso, te sientes fuera de lugar. Tranquilo, dale tiempo al tiempo porque se van a ir acomodando las piezas para ti. Estos cambios en tu empleo eran necesarios. Te van a beneficiar, pero tienes que ser paciente. Vamos a darle tiempo a la energía que se mueva un mes para que tú empieces otra vez a sentirte equilibrado en tu empleo.
no te desesperes, pero tampoco des de más, ¿ok? Para otros de ustedes lo que estoy viendo es que se les viene una estabilidad económica. Si habías estado trabajando por tu estabilidad en este empleo, luchando por algún tipo de reconocimiento, una gratificación, un aumento de sueldo, viene para ti porque te lo mereces, ¿ok? Para la gente que no tiene empleo, lo que estoy sintiendo es que de pronto han estado mande y mande y mande currículums por todos lados, entrevistas. Me está vibrando, si es su caso, que se tomen un break. Date un break de una semana, de no estar mandando nada, de no, vamos, que si tienes una entrevista, tómala, pero que te des un break, un respiro. Porque siento que ya no están conectándose con las energías adecuadas de los empleos que ustedes necesitan atraer. Me explico, ya están como en un modo automático. Entonces, lo que estoy sintiendo es que te des un espacio de una semanita, unos días. Olvídate de que no tienes trabajo, olvídate de que si las entrevistas que hiciste, no, olvídate, date un break. Porque es como si a tu cerebro le fueras a presionar el botón de reset. Y entonces, cuando tú estés más calmado, cuando te hayas dado un break, vas a empezar a vibrar en otra sintonía y vas a comenzar a llamar a los empleos correctos. Lo que pasa es que muchos de ustedes ya están nada más mande por donde sea y obviamente se están desesperando porque no les están llamando, pero es que necesitas tomarte el tiempo para volver a conectar con el empleo correcto, ¿ok? Para la gente que tiene sus propias empresas, sus propios negocios, a ver, me está resonando la palabra trabajar en equipo. Muchos de ustedes les cuesta de pronto trabajo soltar responsabilidades a su equipo de trabajo. A ver, Tauro otra vez. Escorpio, si te está costando trabajo delegar, ¿por qué es? Pregúntate, ¿por qué me está costando trabajo delegar? ¿No estoy confiando en mi equipo de trabajo? ¿No estoy rodeado de las personas correctas? ¿Necesito cambiar a mi plantilla de personal? ¿Por qué no estoy soltando? Es un momento en el que les toca delegar. No pueden estar cargando con todo ustedes. Tienen que encontrar un equilibrio. ¿Hasta dónde puedes tú como jefe dar y hasta dónde te ayudan los demás? Si estás trabajando solito y es momento de que pidas ayuda, de contratar a alguien de lo que sea, hazlo porque no vas a poder con todo, ¿ok? Vamos a ver ahora cómo está la energía de los Escorpio en el tema de la salud. Oigan, disculpen el ruido de afuera, pero pues es que de pronto no se puede hacer mucho. Yo estoy pegada prácticamente a la calle y pues todo se escucha. Y la verdad es que estar interrumpiendo las lecturas no me gusta, porque uno ya conecta con la energía y, no sé, la dinámica. Vamos a ver. Escorpio, salud, marzo, abril. Miren, me siento muy curiosa porque a varios signos les salió esta carta en el tema de la salud. Me parece que es un momento, Escorpio, en el que tienes que trabajar en tu equilibrio. Muchos de ustedes se están olvidando un poquito de ustedes, de su paz. Andan invirtiendo más energía en temas laborales, en temas de familia, en que los otros estén bien. Pero también es importante que te voltees a ver tú, Escorpio. Si tú no ves por ti, por tu salud, si tú no escuchas a tu cuerpo, nadie más, Escorpio, lo va a venir a hacer por ti. Es un mes en el que tú te tienes que dar un tiempo para escucharte, para consentirte. Veo gente, Escorpio, que especialmente anda como con un tema necesario de equilibrar su energía. Si eres de las personas que te gusta meditar, hacer yoga, como que eres más, como que conectas con este tema más energético, me está resonando que sería bueno que te tomaras una terapia, ya puede ser de Reiki, puede ser, en la que te ayuden a alinear tu energía, porque hay un desequilibrio energético.
Es también momento que te puede ayudar mucho a hacer yoga, que te puede ayudar a meditar, porque meditando te pueden llegar mensajes que te ayuden a sentirte más estable y encontrar las respuestas correctas para tu estabilidad, ¿ok? Para otros de ustedes, si venían con algún tema de salud que les venía preocupando, algún tipo de examen, laboratorio, bla, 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 viene para ustedes una respuesta positiva. Creo que muchos de ustedes habían estado desesperados porque esta respuesta no llegaba, no llegaba. Bueno, este mes llega para ti, llega con una respuesta positiva, ¿ok? Me está llegando otro mensaje de ustedes, perdón, para ustedes, muy claramente. Deja a un lado el vaivén de la vida. Hazte consciente de tu cuerpo, hazte consciente de tu energía, hazte consciente a otros niveles de ti porque te estás dejando, ¿ok? Vamos a ver, Escorpio, cuál es tu mensaje del mes. Ay. Escorpio, mensaje del mes. Vamos a ver, Escorpio, que te salió el 8 de copas. Mira qué bonita carta. Voy a dejarla aquí un momentito para conectarme con ella. Mira, Escorpio, es un momento en el que creo que muchos de ustedes están dejando de lado su parte sentimental, energética. Recuerda que todos estamos compuestos por una parte física, una parte mental y una parte espiritual. Siento que algunos Escorpio, de pronto el vaivén de la vida, problemas que traigan cargando, el trabajo los está absorbiendo. Es un momento, es un mes en el que el universo te está pidiendo, date el tiempo de escucharte y de equilibrarte a nivel físico, mental y espiritual. No, tienes que hacerte consciente que no nada más eres materia. ¿Me explico? Que lo que tú piensas es lo que vas a reflejar a los demás, es lo que vas a obtener también en la vida. Es un momento de reflexión, de darte un espacio, de equilibrarte. Siento que mucha gente, Escorpio, anda desequilibrada energéticamente, lo estoy sintiendo muy cañón. Momento de escuchar a tu cuerpo. ¿Qué necesito, cuerpo? ¿Qué necesito? ¿Necesito descanso? ¿Necesito irme de vacaciones? ¿Necesito convivir con mis amigos? ¿Necesito un abrazo? ¿Necesito llorar? Hazlo, no te dé pena, libérate, libera tus emociones, liberar emociones, ¿ok? Escorpio, estos fueron tus mensajes del mes de marzo. Me dio mucho gusto leer el tarot para ti, espero que te hayan resonado los mensajes. Si no fue así, te pido que los deseches. Te invito a que veas tu signo ascendente porque muy probablemente ahí puedas tener mensajes que resuenen más para ti. Si no, te pido por favor que deseches, y esto es perfecto porque significa que tu energía con la mía no hizo match este mes y es perfecto. Escorpio, te dejo un abrazo, que estés muy bien y nos vemos el siguiente mes. Bye.